Etholiad Senedd Cymru, Dydd Iau, 7 o Fai 2026. Papur pleidleisio ar gyfer Aelodau Senedd Cymru ar gyfer etholaeth Brycheiniog Tawe Nedd. Mae 9 plaid wleidyddol a 3 ymgeisydd annibynnol yn sefyll yn yr etholiad hwn. Pleidleisiwch unwaith yn unig drwy roi croes yn y bocs pleidleisio, gyferbyn â'ch dewis. Ceidwadwyr Cymreig, ymgeisydd 1, Tyler John Chambers. Ymgeisydd 2, Liz Hill O'Shea. Ymgeisydd 3, Jane Barbara Lyons. Ymgeisydd 4, Matthew Peter Gilbert. Ymgeisydd 5, Hannah Elizabeth Jarvis. Ymgeisydd 6, Amanda Jane Davis. Gwlad, gall Cymru fod yn well. Ymgeisydd 1, Philip Owen. Plaid treftadaeth. Ymgeisydd 1, Jennifer Roberts. Plaid Cymru. Ymgeisydd 1, Sioned Ann Williams. Ymgeisydd 2, Rebecca Phillips. Ymgeisydd 3, Andrew John Jenkins. Ymgeisydd 4, Justin David Horrell. Ymgeisydd 5, Kate Hennigan. Ymgeisydd 6, Chris Williams. Reform UK Cymru. Ymgeisydd 1, James Oswald David Evans. Ymgeisydd 2, Ian Charles Mackintosh. Ymgeisydd 3, David Terence Mills. Ymgeisydd 4, Moira Charles. Ymgeisydd 5, Dewi Matthew Thomas. Ymgeisydd 6, Kelvin Wyn Furlong. Plaid Werdd Cymru. Ymgeisydd 1, Nathan Goldup John. Ymgeisydd 2, Charlotte Ajomali Evans. Ymgeisydd 3, Amajit Rosie Co Daliwal. Ymgeisydd 4, Eric Rosamond Matthews. Ymgeisydd 5, Cathy Oakwood. Ymgeisydd 6, Imogen Elizabeth de Silva. Plaid Cristnogol Cymru. Cyhoeddi Arglwyddiaeth Crist. Ymgeisydd 1, Jeff Green. Ymgeisydd 2, Sue Green. Llafur Cymru. Ymgeisydd 1, Dr Mahaboob Basha. Ymgeisydd 2, Alex Sims. Ymgeisydd 3, Sarah Amber Thomas. Ymgeisydd 4, Elliot Wickfall. Ymgeisydd 5, Syriac George. Ymgeisydd 6, Chelsea Charlene Edwards. Ymgeisydd 7, Morgan James Pritchard. Democratiaid Rhyddfrydol Cymru. Ymgeisydd 1, Jane Dodds. Ymgeisydd 2, Jackie Charlton. Ymgeisydd 3, Phoebe Claire Rose Jenkins.
Ymgeisydd 4. Will Lloyd. Ymgeisydd 5. Peter Geoffrey Chapman. Ymgeisydd 6. Dylan Paul Carved. Beinum Beverly Jane, annibynnol. Hale Joe, annibynnol. Richards 2, annibynnol.